has sé chumá an tasnú mar sin socha agus mar sin fáilte roihisteach mar sin na chairde chuig céad chaint na sreathe im líana leis an Dr Pádraig Ó Mianáin Písbeag ólas ar dúis ar Pádraig. Cé gur rugach an sohé san ard chair is nuidóir atógacha so tá an bua sin ige fadíir agus tá sin na choní sa túisgurt le breis trícha blian agus tá sé héin agus a chlán ina gcónaí I gar an tóchar I gúnta a chuire agus gníomhacht tá sé héin gníomhach a gcuirsaí teanga agus sa cheantar agus leis an glob áitiúil chum lúthlas Scoil slacht néil chá maithastach a gcuil chuirmach a chuidir go bhar ar na gascí atá déanta an glob san sa fel agus na máint le tamad a bhléantamh. Solar ceapach é mar agurthóir folklóireachta I bhar san Gaeilge in 2008 de bhí sé gobar mar aisteóir agus mar agurthóir in Arnáil ina dachais agus an san seall ina léachtóir Scoil. Le breis is déimlíon inis tá sé man thionscodal an ochlóra nua béir le Gaeilge folklór.ie agus tionscodal eile ar nás teangan.ie agus focail.ie agus is sé gandát a bhí mar phríomh agurthóir ar an Concise English Irish Dictionary a fáil siach le déanaí sin ag fíorhearra fithe agus a ríiste me cinnte go bhacha go leorgaibh an seola iontach a déanach bio ar YouTube in aineoin de stein gur air go hanamh leis sin agus gannad bhí na maithehis na marúislih I láthair agus a caint bhí an tuachtarán agus an tíochtarán ann don seola sin. Agus gandát duine is na maitheh taobhíor der fad ná Pádraig é héin agus beag Pádraig a caint linneanmh mar sin ar an ábhar sin ar Tiomsú an CEID agus Idir bhog agus chrua Tiomsú an CEID atá mar heidelige inmh agus mar sin thar ceann na Scoile sin Fiontar Scoil na Gaeilge bhhailm fáilte airrót inmh a Pádraig isteach agus gur míl maith as sa bheith tiltinach é seo dhéanamh dúin. Gur míl maith Pádraig. Well, dus waar kind of helemaal weer zo leuk als curryhorst dat er hopplakus en frielkus gaten gewoon met le blianti a geri space spragu a grusi fakkerata en ze doen akadul agus ta shouser no in natural no ta hene e gerele kursi na Gaeilge agus ta mekleen fi war gurum agus is an school kurum na fakkerata tucha a raskin well tucha staffi fi ska oras na Gaeilge agus gur kurum rachtor is seo a tal a choraveim ar one buan. Tá sa táhata go mé daoine fáil an nó a bobbal na Gaeilge a mé was an na skillne ná coolla acu acu an san obair ná ní hagan duine bí a seáil agus be a hall héna tí legan a maihan seo agus tá de géirí go mé cína go mé planál córbas go mé daoine a maonsan a mó spéis acu san máha go mé daoine ulte a mar rud gur bhaile choristeachar obair a bheith fáil agus táid ag planál fi láthair ag bartú tuairtí gá áchar nua wat de sullivan a se hagan ceú a Gaeilge barla agus Gaeilge agus cuam leanana atá gceiste bheit an seo agus tá sé anluachar ogan a aon deis a bheith hagan le gála láthair an dóin acaúil agus daoine sppragu nó summa sppragu agus gothairithe scalaí is sppragu a mé le carn na facarrata. An darakus na go bhfuil tá sannim leis a leith a go bhéin an san nóscoil sin na daca le cuasaí factorata agus téimiata agus rudí nós tógáil carpas agus rudí mar sin agus táid chéin tá rint cófartíata ag an héin leis a tionscail factorata le Fiontar go dtíire na málahan sin an choir a grích dara céim de charpas mór Thaigde factorata an carpas is mód an Gaeilge choamsere do bhfuil choir le chéile go dtí seo agus tarsúla an leanúint áint an choabrusin a maihan seo agus tá sé táhata was a gas chun na Gaeilge go mé na páirte ar fád bhfuil sanolalas acu agus skillne agus taigh go mu a fád ag tarint le chéile seachas go mé daine ag dúbailt ibre agus tá duine go mór a bháth le tarint ar hanelas ó ansíile seachas gur gadún héan a bheith a géiríonn sanolalas sinna a chrothú agus a chur fáile dacha le hacuní fornin. A dacha le chur láthair le nniu be me se caint den chud is mó be mar caint ar an próses a leanmuid chun leor a dhéanamh
an jagan lína agus na dúchlein a bhain le sin ó hiú go príomh ó hiú cuasí tarta go bhfuil ní léon teorann tarta na ní léon teorann spláis an acuin ar lína agus tá teorannathe gas le leor agus sinna drogearú a dhearú na cante béim ag brandú ar an chi ar chomparáidí idir má hampla an leagan ar lína agus an leagan sa leor agus cad a léironn sa sinna dacha le bríanna nó facail le bhfuil táisiad acu thar a chéile. Agus beidir a bhaí spéisiúla do gine bhfuil spéisiach go gúsí facail i gataine agus aimimiid ggóil spéis ar léigh pobl na Gaeilge a gúsí facalráta nó is dúil a gach Gaeilgeoir facail a bheithna lá tá de duimi funsí facalráta níos móna a bheith mórthanga was tá bhína gcónaí tá an land an síl thugann trí scagar an bhéirle agus bí géir go dtíon Gaeilge seán a go dtíon Gaeilge chrint a ceisna fhí Thaighde agus fhí canantí agus rudí mar sin bíon tá riachtanas ag an Gaeilgeoir a riomhanna le facairí harmar a bheith ag an ghra bhéirleir an na deanga héin. Agus dá bhhair sin bíon spéis is bíon tuiscint go minic ag loch na Gaeilge cé go measadís nach bhfuil a bíon taithí agus choramach agus bíon bréithúnas ógan le tóirta rockarí agus bíon díotha brathnú ar cad a léiríonn a bhfuil an sanachlar a fáiltiú anirí faoin síl a gomprad le factor a bháildrithe a hanig go maithar ná Idir na Gaeilge. Mar sin má háisiid agus tuairt fao go dtír le cúlra na hebre seán an taithir a thuirt agus cén fad bhfuil duine as far as na Gaeilge a cant le fanú nuair a Harlaí cóin tú inon chéad. Bonnaí an forest nua teanga agus forest na Gaeilge món na Gaeilge ná ar chuí agus háas agus choú an náclarat agus an téirmeas na Gaeilge mar chuúm rachtúil ar áras na Gaeilge. Ná baléir fan amsin go cuasí facalráta lice le fálaí lice le srú ó hanig faclar i gcóna le má an sa seachtódí. Agus tuis go banna fada sin is go was an taithí agus an chorthaige agus gothairí an taithí chréada a bhain le tionscail mór, bhí sinna fád lice me gan lice le sruchad mhór, bhí gá le planal maidide le conas tóirt faoi tionscail mór facalráta. Gothairithe a bhíana sin na nárthaí bhí tréistáit ar an bhacalrát a gataine a dacha le chorthaige agus ar a bhhair sin ar na háirthaí a hanig do bhhair na réomhláide technolaithe má hampla na ríomhairí agus na corpusú ruí mar sin. Mar sin háisí planal an tionscail a bhád siar fiche blianahan. Aine háisí scríomh nachar scríomh ábhar nachar go dtí 2008, táisiú ar an ábhar bearla, 2010 táisiú ar an ábhar Gaeilge. Chuí an chéad stír de facar Poncaí ar lína an 2013, bhí an apar fáil a 2015, bhí omlan an ábhar ar lína ar fáil an 2017 agus léimid isteach ar an tiontú go rucht leor agus an náid anirí. Hanig closer leis an tionscail le fáilsú an leor. So bhéad go dag an closer le hen áclar an nistin sa ré heicneolaíoch nuair is dúil a gá fáclar go mé nua hanrú a dhéanamh go rialta ar leid uair sa bhléon a dacha le facail nua nó bríanna nua nó leasaithe agus rudí mar sin. Tá buntas ar leithe bunt le rudí ar lína nó ar bhela is féidir gcónaí iad a cheartú níl an stros ciúna bunt le hintar le lína agus tá le hintar sa leor is mu do botanón tá nantal sin go le bheith ag dá na geirbe ag an neagarthir go lá a bháis nó lá a bháis as sin dá na neagarthirí. Mar sin ag pointú bháin ní ro a gceist nar háisí an tionscail fiche blianahan Solró an tidilín agus na Hapaní agus rudí mar sin ar an ard is leor agus CD-ROM. Bé an CD-ROM an chud ba nuair ba úr scothí den technoliaach. Agus nar háisiimiid is leor agus CD-ROM a ba léir nar háisí scríomh nachtar a timppel 2008 go raibh ré an CD-ROM gur ré anhear a bhhain agus airthaíú an sprachan sin go dtí leagan ar lína agus leagan appa. Agus go puinte airthe cheapmuid go raibh an cionscríbe bunta maith na bhí sin deanta. Ach brathún sin nó tá go leor daoine ar chúisní difriúla brathú go méil éileh ar leor agus gur bhíú leor dhéanana gur bhíú an tam agus an dua agus an tarigad na costíon am airgad ar náid gur bhíú an braon fála tuairt fí leagan cláte den achlar a lína a dhéanamh. Go príomh mar tá rátain sin tuis nach raibh faclar mór náisiúnta mar sin chutha fáil a bhí faclar i gcónail
agus gro fiche blian is fuidir ríist a bhí fachar de waldrithe trééis hat amach agus nach in legan nuí for sinna né hat amach an da lin. Einimiid daú an dulhann cinenne da le lehan wanda agus riille go bhil go leor daoine nachhfuil rochtain acu nó nachhfuil clachtú acu nó nachhfuil airde acu ar as na digitathe. Má wahar hen mar hapla ní rósaí an rire cadhí gas leis an nachlór go dtí go bhfuair sin leor an lá ná ní léon chhlaú rici ar gochan páca agus tabléid agus a léid. Tá aithnas a tíir nachhfuil cúd a ceart lehanháin acu le go bhéitidís úsáid Harbh a bhaint as an síú ruí mar sin. Tá go leor daoine leis a cheapú glúin áirithe am an héinléithe a bheas nach facar go leor an rire nach facar ré go dtí bhil se ar an deasc. Agus chaáile sin brethe go mute táhata go mó tarú nehul tarú a bhéta do láhfuil leganar ar thunscodul a bhí cosasa a caiithú go leor agadidir a bhí siúla fiú tamil fada agus ar bhela an rud tar lína tá se antebí ní léon chunceap ag daine de cadéad áhairtón, cadéad abrahí gist, go dé ha siver, go dé ha farsin, agus na deirtla daine nuisnar cheanistú an bech mór de leor a bhín an deascaú agus an focail Concise, agus tan focail Concise ón tursgur idir cíige fin géad agus seaca fin géad an áhar ar lína atá sa leor, mar sin tugann sin concept a réine de cadéad áhar atá ar lína. Agus an amna bíon daine ar rahfuil go déta dó na Gaeilge, na go déta aon drama áil ar agad publi agus tugann an leor léirú séis fisiciúil a réine léirú fíisiúil ar go díra go dé tar na hebre. Os tá chuine sin bhí cúisna áirithe gantóir fi le an chlóte. Tá réon a bhacarí chlóte go an níag, agus go generalta tá na cólatí móra a géirí as facarí móra a chur a glá seachas má tá sprichrúpa customaríach ar nós beidir milíon óscoile a nó rathart acu ar achlór de bhéid áirithe de hanga beidir an Collins Robert na rudí mar sin. Tá sríanta tarte agus féimolaachta agus cásta sé gas le leor. Mar hapla na punti an monsin tá cúda hawadní smó go le bheith ar lína na bheits a leor. Na chuirta facail cúdaí a lína antí tú gathte bhfuil an facail sin trí omlan an achlare ar ná tá leoragad mna bhlas go bhfuil an facail a tá lárig fhí antralathe XYZ th míle go lehanana bhhain níhé tú a riad. Tá éasceart a bunt mar dermid le ó hiú cuadaí agus ruí mar sin leis an legan a electrónathe, agus nó ar lína is féidir cód gramadaí agus cód fuama a cheangal leis an siú a tá an áseil de ólamáí ní bhfuil si tasú a réine ar nóir an san nóram seo. Ach daine táise amach ar a gas an fólama bhil na cód fuama an muchúífa go háirithinn ó tanna trí chaúint clúdaí thugann agus tanna cód gramadaí áisiúil a gatainine. Siomé duine nach mín roiint go dtéon Gineide nó go dtéon caiidean a dacha le facail nó tuisiúil ar leith. Agus de réir sin hamáile sin vísan go cohann ar a ráthar chuige agarráta, nó nuair nach bhfuil éon lecha sí spáis, tá sé éasca breis sampla chaithúisteach agus breis bríanana agus ní bhínta buairtha fríomh cumar na mór an brí me an facail mar dúirt Martin na Dearan, ní léon gá le beg an facail agus tú ar lína. Agus mar dúrmad fásta na daoine ó taithí acu le sé na seaamh líonta ar bheith gúsáid an taobh na gúsáid na hapa. Bhí builón na bhí riscaón go mbeadh comprad neo áireach a déanamh acu leis an leag an chlóte. Tá na háiste seo fada fáile lína, tá cúda haháidí farsinge agus go mete go mreachaite gur búla bobarthu nuair cheanadí sin leor, agus is chuige sin go príomha a chuirú Concise an sa teidir lena daine ar gra chu ceis cin fá nach chula an intro seo an sa leor. Bhí dúil an eile bunt leis an leor na go heidir náisiúnta ní hádan ggóil éon tionsú eile a gobar ó leagan leachtrana go dtí leagan mar leor. Tá gath mór choláid le fiche blian ag déanú leaganna leachtrannathe de leaganna a bhí acu mar leor. Mar sin a bhí mar innig sná a na an trotha agus ní ró eisiomláir na múnla go bhéta mes tarint ar an taithí sin. Agus a go generalt an san nóbar faclairt a bíime ag tarint chud mhór ar an taithí idir náisiúnta is déana agus chun sin bon anháilí faoine go dibre as faoin chi gur muid ar saothar láthair. Tá tart is chu an leor ana chríon chontasa ar an nóbar chamáid ná le hen leor tá costas ag buint leis méid leanna chuirte glá ag ponte airith tá leor róhór le bheith an láimhsí ag an úsáideir. Agus ba léir dúine ón túús na rinneir an chéad cíál an chéad chuigeirtain an chéad aistriú ón leagan ar lína go dtí saoil den leathna chláte
ba léirge mar timp 3,500 lehna da áwer chlótegan. Nus an leor tá glá tá 1,700 dom, mar sin da gur hí gahahil lína a glá an sa rucht an bhil se lína bfu ga am leor den tartsin. Agus hiile sin go ga ar an chastas ar an leor an úsáidear, agus ní bheith sin a rire letha háisiil, mar sin rinmid cinú go dórimas faoi rudigan a míle go lei agus 1,800 lehna. Rud agus hiile sin gur gadu an cíige fin iad de hart an leor, or de hart an áwer lína a chaile le go bhéte échor a rucht leor. Mar sin bhí an brathnú ar bharta éagsúla hon áwer agla lár, áwer a réine le fagla lár, nis ní bheith an táwer a scrisu, na bheith an táwer a gcónaí ar fáile lína, ach began dún Tata Valley, agus an náid mar scala sin leis an íochtú gachcion da dhearcaí a scala gathagathir, gathile acal, gathile chiulle, da bhfuil chuirte an éon an trolacu. Agus níl se éasca irí ar agathir a bí leat an a hantralachan nó leat an a bríana agal a lár. A bhí seála déanana ní réon de las agus ní étaí an leorach ar a glóman an gceanthí sin. Mar sin bhí ga chéim a gceist máide le leidú a dhéanú ar leidú ruchta nó leidú áwer a dhéanú. An chéad chun na go bhegan dún áwer a bhí atá go fáile lína a réine le fágal a lár, agus bhí sinna déanú ceacu antralach omlana nó ceannacail mar a thugtar an téirma afigiú le gúsaí faclarátam. As na hantralacha a bhí le fána sa leor, ba ga rinst na bríana a réine lena Gaeilge nó éana chéile a ríist an teideal technúil. Fiú leistíad na bríana a bhí le cumad leistíad na ceannacail a bhí le cumad bhí samplaí le fágal a lár, agus námnaí fiú go nehamad ag an microlevel go rómad ag buntamach rint na legan a Gaeilge a bhí a tar fáile lína mar astrahan ar hamplaí. Mar sin bhí chuimid ón level a burde antralacha omlana agan ar lár go dtí level sa min chúise min sonra an a metha gréanú bhil tá 3 legan Gaeilge seo agus braham nach bhfuil an riachnas cíarna le sampla 3 agus dhéantaíonn sampla sinna cheilta leor ach go mis a fósta feicáil ar lína. Chamáile sin bhí leasíthe suntasach le déanú tugamid leasíthe cosmaidethe sé sin fiú danéantaí an táhar a bhí fácha tar éis na ceilta a chur ar fáil an sa rucht an a bhfuil se ar lína bheith mar fós timpeall 7,700 lehanana Haran Spruck. Mar sin began dún afreithnú dhéanú ar an chaí bhfuil an táhar na hantralacha churtha láthair, mar sin is féidir an teolalas cíarna chur láthair ar chupla balla, agus go bunasa tá legan amach ar lína, tuisgúil sa díirí ar gach an páca agus ar habléid, tá legan amach an ingara, tá return tar éis ga sample agus tá return tar éis ga legan Gaeilge rudí mar sin, agus bun muid amach rudí mar sin me de brathnar hampla seo hána sleanan bheith go róin. Mar sin rimid leasú ar an armadú, rimid leasú ar na noda, sí tríd an legan ar lína, agus bun muid úsad as cross-tagartí a náitiró takar mór an os tíortha nó teangatha nó dahan agus rudí mar sin, a náitiró templaid nó chorthaige cóleanana han úsad dacha le samplaí hon úsad na bhacail seo a bhíú, thachar muid cross-tagart go gunimiis eisiomlár a bháin agus go cross-tagart ó gach báile an takar higan eisiomlár agus hábhail sin an dúrad spáis agus mar déanam ben de brathú a hamplaí den na céimna seo. Mar sin conas a thugann tú faoi suas le leath idir tríon agus leath an ábhar agal ar lár a bhíonna se na péine a bhaine lei sin a gas gathagathra. Well ní mór a gcónaí agus tá nachrad cho amsir ar fad bunaithe ar go déta riachtainna, go déta an bhéanaithe agus go dé nachhfuil gáis. Tá na fácair ar fádanas bhil cinnte rud có amsir ar fad bunaithe ar ol charpas teanga, agus is féidir analí statistúil dhéanú ar ábhar na garpasan an corpus béarla a bhí mar bhain faoi fácair puncaí is corpus 1.7 billiún fácail a bhíonn, bhí catisteach an éon olchód a bháin, réhan na sanolíthe a gcuid algoritm agus bhí mar den an gach antral de bhfuil ar lína tá 10,8 míle antral ar lína, agus tá gach chuna go sin scóráilte ón chionas minicus a bhéarla go dtí an 10,8 fácail is minicus a bhéarla. Sin rud a chur na riúí ar a gomas a dhéanam. Mar sin bhí mar den an mar húsfante gach antral éidirthe gach antral a bhí ar lína, nó bhí seans go bhéh goméite an sa leor, goméití sa leor, agus bhí mar den an gach chuna acu a scóráil ó hén go dtí 10,8 míle.
an sin bhí céimena maidide le comprad le faclar eile ein bhéad leis an tart a bhí geistegan. Bhín takear áirithe ar ga iad a chamsú níhéta go le glá le ein bhí dhéag agus chuna bháin faclar lár na níhéta go le glá le trocha hen conde agus chuna agur le lár tuisnach bhfuair scór mar sin tá takear maidide le dahanana anmhíthe teangatha chluichí rudí mar sin bhín takear áirithe an ngachtar leis go mbeadh méid áirithe balt na takear sin an éon achlár den béid sin as goma cé minic agus a bheitís le fáil ans na corpus. Ní chéalaíonn scór miniciíochta a gcónaí an scór riachtanas in éon teanga. An dhé sin bhí breithinas na neagarthirí agus bhíana sa gróma le tréis fa gobar faclar Poncaí le well 7 na 8 bhlianta ar leiad. Bhí breithinas sogan funte go punte cha funte agus a hocu leis a bheith a dacha le cétha sontasá tá éon cheannachil nó éon bhrí agus an luthar leithe a thug breithinas na neagarthirí ná gur éarnaí muidir fad agus gohfuil tuscin dogan go dtéon bearla atá an úsáid an éireann, go dtéon úsáid is cáitianta an bhearla an éireann. Go minic na bhí daoine canta merla ar bhearla na hÉireann. Is mó bhíonn se le cantar rudir nós a chusle agus a bhirnín agus rudir mar sin an réire ná muineann le gra úsáid sin Habern of English de chinál eile an chiaal tugann le bearla na hÉireann an bearla mar a lóiritir an éireann an bearla is leat an Joon gur bé ach luúin lár funte chinál an réad ar bearla goin seachas le branda ar bhearla na hÉireann ón bhrátain agus na tá a cantar chustí faclar a nes gohfuil chinál go cumrú 100 bliain mónú an stáisiún tá se anat agam som mar éarna nar fáiltiú riamh éon faclar bearla don tír seo. Tá na hÉireann fós ag bra ar oclarí na Brataine nó go punte faclarí Verica ach tá a bra fós a Collins na Oxford was the faclarí a lonithe le na lán cheart a thuirdáibh an a dír héin as a chaihan le bearla na hÉireann mar rudigin amala ar nós bearla na Halban nó bearla na Hástrala agus is lumsú mar dearm mar éarna nachhfuil faclár de bhearla na hÉireann chuthar fáil ag an start agus é bunathe le 100 bliain ach ní hé sin cogus slumsa agus ní léonú nógamsa tóir féin a ní rúna bhí an áras tóir féin. An rud an dóid maidide le breithinas na neagarthirí na comhamsearthacht. Bhí mu a gcónaí chun asúil ar acail nua ná chunceap an nuas a bhearla tá ceart a dreis mar féinin nó rudí mar sin agus tá se táhata an éon achlár go méid siad comhamseire agus fiú cé gur bhfuil an fandí an ratha go danig sí níor a dúar an go dtír na bhí me de tíháil a gló as a mí baltaine a chuí an leagan máchan na hadale le chur a gló agus nó a bí an nadal san námsin agus cantar na Venéise bé sin epilar an COVID an snám. Ach ar leid a bí thug sin deistúin tá an tíirma coronavírus agus rudí eile a bhaine san fandí an ratha mar sin is féidir le daine bí an leor a hógal rá bhil is féidir an leor seo gáú go dtí was a fiche agus ara fiche. Ní hé go mé me sé géirí rudig an nós na pandéim ar bhaithe le comhamsearthacht a hála gur cóthla bhíon chu an muir an schedule agus do bhhar na muile an bhí mar denán fiche nó trocha tíirma a bhí Harbh a comhamseire a chur isteach. Agus an sin mar dearm na réana bhí a deanna na antarlatha bliana agus samplaí agus riile chealt. Mar sin na sleanna na dhééis a b de brandthú ar Harbh practicúil go débhíú tarlú. Mar sin mar bhránim a dúspáire a déirmí antarlatha. Tá suasan tá Scoil an mórs mo chóir daine bhí tá brandthú ar gcóhan ar habbliad gógaí má leiscail. Fecinn siúpan sa cholún seo fhí faclar Poncaí sin na hantarlatha tar fáil a lína agus é náitiúil ex dearg sin antráil ar fágu ar lár an na homlainne an sa leor. Mar dearm go generalta ar bhain miniciata agus fiú was caiimime bh gcónaí cuairma go dtéon rud as gra úsáid an bhearlan go háirithe daine tá ag déile leis an dón acadúil go generalta bíon réim úsáide teanga níos ardugan ná an gra úsáideir sa phobal. Ach go generalta ní dáithe go mó an gra gunne ar an tráid a cant mórnar ablution, ní dáithe go mó cant mórnar ablation, abjur was na bhreitnar ecanú na cinenne a facar lár, tá sé cinál forrasta echa cén fága mó scór miniciata níos íslacu a garpas a thug an léirú ar úsáid all úsáid na bhacail sa bhearla. Agus na facail bhil exló ní hiad na facail le stóithe bh ar bhéal dalta meánscoile mar hampla. Agus go pontí éigenas áitigan a dalta meánscoile
agus maclíonn óscoile sin spricrúpla lár an nachlar a bear le Gaeilge. Sa bhéid gur don ólamór go príomh a gceist a fachlar bear le Gaeilge. Mar sin ranning with a rent sample better de vriene, mar sin tan antral kramet fós inse nachlar cláten, ach na briene at a skahihe líon seo an Scoilan, sin antralaha braihu ceach ar bhain brehinus agrahora nó bhain comparaide le fachlar eile, braihu nachró na briene líhe ha táhata nó ha sontasa leis na briene nachhfuil lia, mar sin tá an bhrí bhain le carp a loscu na chréimú tá sin chuige an dáhrí tan áiad agus an bríthir ach an bhrí hánaiste ha bhain le bí a loscu na was a rá hácarad a dhéanamh ar rudigan tá sin fachar lár sa leor. Tá se nús tá se an ar lína go fáil tá go bhfuil fianna se an go bhfuil se núsáid an sa bhrí granan os a bhrí warúil ach níl sa leor. Mar sin sa leor níl a brí amháin fion bhríthir agus brí amháin fion áideacht. Mar gcéann le crux agus a ríist einhím go mit a bhórm na a ggótheigs acadún an seo a fiúin an dara brí a ceiltir sin none of interpretation no a textual crux no som cadé denne fiún sa dón acadúil a mé téirmí mar sin an núsa go rialtaú. Mar sin go bunus na bríanna an táhar tá líon seo rin agathirí an bléithúnas nach rósa tá sontasa leis an bhrí leis an friú bhrí an bhrí tá fós bláin agus a tá sa leor crína ceiste gur úsáid 6 imimlach an bhrí a bhain is le cuasí deapadrata agus gur úsáid imimlach sa bhéid gur pobl gur fofobal munlaí leis tíad a mhór fobal úsáide an bhearla a bheith a cantear a textual crux agus rudí mar sin. Agus tar réis is ar munsin a fágan na bríanna ar lár. Bhí áitina inarma tána córas nas bhí ard mhór an túsagan ar ólamóirí agus mud ag Tiomsú fachlar Poncaí. Ná ní ar locht na Gaeilge tá fachlar bear le Gaeilge dírithe is ar géine nachhfuil sacu cindáil le rudigan rá an Gaeilge nó nachhfuil cinse go dé mar deirta rudigan an Gaeilge. Agus bhí me de ggóla mar hampla gas na ngálar ar fád hacrimid chuimid déanaid templaid de antráil agus léirimid don úsador ní bhí pneumónia agat ná sin risca a gcónaí teat an bhearla you have pneumonia as a Gaeilge bíon galar art agus mar na ggéanna ní aimtú pneumonia taimh pneumonia art agus is ar an món sinna tá samplaí fé gach galar ar fachlar Poncaí chun an cheart úsáid sin a neadú nach chur láthair an úsadóirí. Níl sé riachtanna don na úsadóirí lífa a tá sé riachtanna don na daoine tá mar dearm ar an chasan chun lífata. Agus go córas ar an fád an leor chealmuid na samplaí seo a bhí ag léirú ceart úsáide agus níl sa leor pneumonia agus an leagan Gaeilge. An seo sampla natural with a gúsáid cross Thaighde. Donna na teangatha agus donna hadiachtaí a bhain le náisiúntaachtaí ar lína tá a ríist ar món cíanna tá de geirí léireóirt go dtéon deafar ar a Russian soldier agus the Russian government. As go thuair bhín scinneide an úsáid na Rússia, go thuair bhín adiacht Rússia an úsáid agus tá templaid seo agan don chuir is módana den facail mar seo tar lína German, French, Italian ús réir sin bína hantralatha bína na sampla cíanna ar fáil fi gach antralacha seo ar lína ach an spláis a hábhail an rud a rimid na dúsa me cross-Thaighde sa leor. Mar sin dhéirimid an antrala éan níl ach fíor chrábhain na hantrala an sa leor agus hísigh an bhain tá cross-Thaighde teag German agus tá antral omlan na fáiltí German. Go bunas tá na struchtúr agus na húsadí agus na casna nó ginnedeach nó adiacht mar sin chuimid dó leagan all-mhór a bheith le beidir céad céigean bhfuil idir hangathe agus hiortha beidir go ceir chéad na chuigcéad antral a bheith a ghlacó a lán spláist agus chuimid go dtí cross-Thaighde do níha ní fin géad acu go dtí eisimlár a bháin agus thug sin cinál hawa sin an dúró spláistú an céannach bhfuil se a héfad a céanna an úsador go gadífa gáil ag aitigh an ús sa leor ach na bhí gantain na spláis ar an réon de lásagan.
agus sinna dacha leis na leathaíthe cosmaide mar sin na leathaí go dtí seo as leathaíthe ábhar bhí gist, bhí mar de ceilt intralatha, bhí mar de ceilt brianna fao na hintralatha bhí fós do fanna sa leor, nó ceilt samplaí nó fiú leganna a Gaeilge don na samplaí bhí fánad, agus a dacha sa leathaíthe cosmaide. An san intralar lína rud na bhhacam na léirún a bheith hané nach le riile. Go háirhéad an na hintralatha fada tá achamra lína den na brianna tá Steve Street an antral agus is féidir clicail fecinn tú facan a há agus féidir clicail sin agus scrollthaí an antral go thua bria síigh an áit a gasú go agus nuair airtear mar hapla fí rudidir nó scó antral nó scó nó get nó gibh gohfuil beidir gachéad chuige gachéad seachtó brí Tá ar facail mar hapla an éon cheann na hintralatha sin agus bheith a dráachtas MA Tá a cantar 45 míle facail beidir fí éon antral amháin na rudí allhóir sin tá siad antú agus tá méhar scrollal go dtí an céad agus 8ú brí de ggó bhil de bhéir caite go dtí an talt. Mar sin churmuid achamra ag an táise agus is féidir clicail sin ar lína nó san nap agus scrollal ar síos ag an bhrí ar clicail tú arthaí. Mar sin bhfuil má na hachamraí Maar Jerry man net wil return gala uit lína ik ben met de brander hapels bal rimmed to die ingru tar meerliger heen voorbehogen rimmed die ingru een lagen ma dus we moet een tilde maar ta a vakker regonel hon een net in chonakkel te verle agus jure moet een nodde maar een natural noun we fakker lína te een natural ver transitive lína sin chara more fada fakon dat dele la colun chunge a leor tá VT agus háil rudí mar sin tuiscún na mílte agus na mílte samplatí fa sin a garp an leor háil se sin an dúród spáis. Mar sin rudí anime go dtíar mar achar mar sin tá beileg go bháin a léiríonn na céimena sin agus sin an beileg seo. An bhecinn sibh an PDF sin mar sin na feicil bí Oké, dus een feicil sím. Oké, so maken se ver chlé. Seo an intral hip mar tá ar lína. Mar go leir sin an intral nes mar tá fós ar lína agus tá ceir a bhrí den cheannaáil an sin tá bríomhí hip agus bríomhí sin seacht ach tá níom rí ar lína. An colún sa lár léirann se an méid a ceilú. So an nearna éon leasú cosmada mar se an fágu ar lár an bhrí a bhaine le cuasaí tógala an bhrí a bhaine le cuasaí táirí agus coniú an adiacht a bhaine le fashionanta na cúna to be hip. Bunú má an bhrí a bhaine le to be hip to something a bheith ar neolalas na bheith ó féil a rudigan bunú má an orm a léirí an broad hip nó narrow hip. Coniú an bhrí a bhaine le hips mar wald an charp mar réimsin a régan an charp to be thin at the hips agus bunú má na frasí nó na cara cante. Mar sin tan táhar lia ar fad fós ar lína, ní léon cheirú deantar lína a réniú réniú trí bhrí as na méigin le coinil sa leor. Agus an sin mar bhreanímuid an sa cholún ar dheis, feicimiid gur bunú máthna ar turn ar fad, mar sin na neta bhfuil a turn trééis hip agus a turn trééis joint, return trééis cromán, bla bla bla, tan a returns bunta má. Tá na sampla ar fad ón atá háil tá an tilde nús an seo chuirma a clicar tá tilde nús an sin an áit hip na ní hála hip mar an spáist a ní a 3 litrón ach má tá a cap lite converter agad sin bug na colún omlan leis chéan agus gathúir bheith a úsáid bheith a gúsa lína omlan. Mar sin tá an teolalas cíanna ar fáil ar dheis agus a tá le fáil an sa spáisnaí nachhfuil lia ar chlé ach an áit an dúrad tá mar trééis an chlá a bhéidir chuúir le go bheicia de bh an chlá réon bhéad leis an cholann solár bheit a leidíthe heú ach leidí sem mar sin feicimiid níomháin an leidú ó hiú áhar sin an méad atá lia ach fecinn se fásta an dóir ar sáhhailú an dúrad spáis trí den ormadú a leasú agus é chur a richt leor. Sin tu go maithe seo ra mar ráisting sleúna ní sin go trí cin fácha gom na cáilí dóthas. Mar sin súla chusaí amsúin na ggéis se táid muir fáil thram. Oké, seo comparaid an chéad comparaid idir a méad atá lína agus a méad atá sa leor,
Okay, agus léiríonn an figure idir lúbaní tá tríomhrí dhéag faoin acha crab ar lína, ní le brí amháin faoi crab sa leor cé go crabón, níl crab apple, crabby, crabgrass an sa leor a charabí. Tá trocha cethir ar lína faoi crack, tá fichas a héan an sa leor agus a réir sin mar sin éanacht bhfuil barnar dheis níl sin sa leor. Ach níl sa seotha spéisial leis leanna a bhain le compráid le do bháildrithe agus an ceann ratha. Mar sin sa cholann ar chlé, tá na hantarlatha tá sa réon seo an do bháildrithe. Léiríonn an figur dú a de lúbaní an méid bríanana atá an do bháildrithe. Léiríonn an figur dearg an ngach colún na bríanana an sa leor sin nachhfuil an sa leor eile. Mar sin má bhreathnaí mar hampla ar crack, an intra an do bháildrithe tá 5 bhrí dhéag faoin intral crack an do bháildrithe, ach tá 3 cinne acu nachhfuil ar fáil an sa Concise an sa nachlór an nuirí. Tá fichas a héan brí an sa leor an sa Concise faoi crack, ach tá 6 cinne acu nachró an do bháildrithe. Mar sin éanacht an seo a bhfuil me cracker tá ceir a bhrí de cracker an do bháildrithe nachhfuil an sa Concise agus a bhrí de cracker an sa nachlór a cóamsere nachróid do bháildrithe. Ní me géir baith am tá éon sleann an bháin a léironn chuid na samplaí. Mar sin don intral crack, ma dhéanam a compráid idir an bhrí, seánat bhfuil factorí spéisial mar de léirú ar an síl agus ar an réil an ammonin siid. And a bhaclar do bháildrithe, tá an faca crack an úsáid, no, we had a good crack, we had a good conversation, we dras mai córagan, tá se ar fáil mar bhríthir ag déire le ála a hanú. And then no, we cracked for a while. Rinmer drasco, rinmer tamil cora, we tamil cora, agus níl sin and so leor a falchu an nuirí. And some Concise a falchu an nuirí, tá crack in voice, ma bhíon tochtar ganne, no, you could hear the crack in his voice. Tá an droga or no crack cocaine. Tá an bhrí a hagan ón Gaeilge, we crack waihigan, so no, with good crack, there's plenty of crack, there's no crack. To have a crack at something, no, an attempt. Mar bhríothar tá they cracked as an chalchid guamartha hen no chalchid an plata no chalchid no madam chalchid guamartha and no he eventually cracked under the pressure. I was in sin to crack a problem. Mar sin brína sin séhrí nachhfuil nachró a bhaclar do bháildrithe cé bhfuil an cúda cíarna dacha le líon ina céile an do bháildrithe. A léironn sin an chi a rathraí an bearla no chi a rathraí an bearla mar léirú ar an síl an a bhfuil se. Agus tá sé sin spéisial héin ó hiú na faclarata agus a hiú comparáid leis ó réig a ré. Mar sin marachas gorgadí a bhíana sin á de tarú na críomh agus tarú na mát a bhíogann a dacha le habar leidan gur bhain muid 8 míle dhéag ceannacail amach as an leor, mar sin 8 míle ar lína ach ní a 3 míle ceannacail an sa leor. Chealamar 60 míle ina céile as an céad a chuig brí na ina céile tan sa leor. Leidan muid an leor fi chuige fin géad agus díirlinn an leor a thuirta staff féin spriclaí an lehanana. Go bolasta an sa leor tá 1,700 lehanana de áhar fata agus céad lehanana de átainna an forlín a gramaí agus teanga agus na lehanna tásaí. Tá 1,800 lehanana an omlanne an sa leor ach leidan muid an táhar faclarata go dtí 1,700 agus sin an chospóir a bhí ag na barta sin a fad. Mar sin mar déanam bín fáilte a gcónaí a bhaistelas a daca leis an síl, daca leis an nap na daca leis an leor an am a beit an seolann sin aistelas ag faclar.caí ach a bhíonna sin na canta seo tá fáilte a cheiste bí mar leis le rééis a scure harám ach tá fáilte a cheiste bhaine le cecha leis an chur láthair nó le gré bí bhaine le cuasaí an nachlara. Gur am maithirh. Gur mágad téanana fáil tá go bra nó níach tú harám an éachar bhí sé sin anna bha agus gonta agus cuimseach se gur mágad agus dúr chun rud dúr dá a bhile daon eile ceiste chuir a ceiste happy gom héanaar dúisirt lu tú sa slán an dearnach sin an focail eisiolalas ach go dé an taiseolalas atá bhachta gut nó gaibh ó tháinig sé sin ó chuir chuig le. Well, go generalta ceanna na rudaí a dhéann fí ggóin na faclarata an sa Gaeilge. Níl an dúrad léirhheas na anéanú. Fáilte rinne gcónaí was a tasú hanig an léirhheas a maithar na mála ní sé feice gom tuis go mar far le cóp den
Irish leor a alga physical agus cholama gur luú gur an dunne an léirbas gur bhachlis nach ó téirmi a bhain le réimse áirithe den síl an úsáid. Agus tá álas mar sin a gcónaí bailí. Is féidir gcónaí argainte dhéana bhil is léir nach rón na téirmi sin nar scóráilte ar bhain miniciata agus fiú an bhí céimeán an héin go bunas an ar bhí 3,000 le réanú a timppel 5 míle an sin líonman na takar agus is sin is cinnte gur léim a héin go pásanta rá uair fríd nó an 5 míle a bhí gceiste agar le lár agus bhí ráhhaute an ar nearna fríd sin réanú coppla míle eile le tuairteiste. Ach is asolalas bailí ó éonúsaidir a bhil breathan go bhfuil téirmi áirithe tá suntasach mar réimse nach bhfuilm. Tá tásos go generalta ionta dearafa agus tá dínta is mór an sáú sundún a bhil na tamad géiríonn an Táirge is fearr a rian a riachtas na núsaidirí. Bhí gcónaí covenant idir rudig an acadúlach ar a fáil agus rudig an praticúil agus an chuthaige bhhailna bhagan na go bhfuil bon acadúil a gur bhn chuthaige acadúil a dhéantar an táhar a háige ach go bhfuil se chuthair láthair ar an bhela is an láimhsíthe is inráachtainna ag na húsaidirí. A cinnte éon asolalas maidir le bhfuil an déta échar fáil le bhá níos fearr an bhfuil asna bhn agus tá siúsar fád ag déile leis an dó acadúla ag déile le miléin an bhfuil asna bhn a hiú teagas go bhfuil rudí a dhéanú an leor nó an síl níos úsáidí nó níos inúsáidí nó bhfuil breis áhar is féidir chuir leis. Bhín fáilte gcónaí rah éon asolalas de chinálbí mar sin nó is siad na customarí a gcónaí a tá ceartsacha seo. Bhín contúirt le foclaí agus daoine atá beidir rá acadúil go bíon rud a bheas a midna atá tásta náthe sin an a réir tá tása ón fríú spricrúpa. Agus mar dearmid a gcónaí foclar bearla Gaeilge tá sé dírithe go príomha ar gcéine nachhfuilach acu conas rudig an rá an Gaeilge nó nachhfuil cinnte cén deach leachtas a dacha le caidan nó gramada. Is spricar difriúil le fáda bheits ag foclar Gaeilge nó ag foclar Gaeilge bearla at bhfuil ag teat ó chobar na Gaeilge agus I géirí sin a chur láthair a hainmhíniú don Gaeilge san nach ar aonteanga nó a astrú don daine nachhfuil an chinteat sin acu. Ach bí a gcónaí bí a láthair an nuirtas chuile bhbliain agus fáilte a gcónaí ar cheistena agus námanna sin cheistes fánaí a léir dúine go rudigan a déta me sé dhéanú was leis an asíana níos fearr. An chéadhann I nachmad an nuirtas chuir daine an ceist cén fána mí an cuasáir an sa bhog sa cuadaí nar héidiriste. Bhain ní rís linn a séhín dhé sin bhí sin deanta. So go minic bín luthar leile háaslas ó locht óscoile agus ó bhúnteirí go háirithe. Tuirs gur bíad na fólamar I níiad an téan spricrúpa tá réitnas ag pobl na teanga héin go háirithe a néon bhintanga. Is minic gur trí gáras na mórthanga a héan locht na mintanga hon teachtar go dtéon gramada has go dtéon caidan go dtéon litú caidanna go dtéon deach leachtas a fiúil agus a gas na Gaeilge beidir go raibh duine ag an nantra le siit nó an bhfuil sína fáidir a bralín brachan sé an chaúint agus mar bhfuil cinnte tá seán éú bhil ag siit agus bíon táise an Gaeilge is feice má láthair bhil tá an níl. An bhfuil fáca legan ar nós tí go olú de me tímuid an bhfuil sin sa chaidan agus an déantar lára tí éfada, déantar lára CH éfada, TCH éfada, bhfuil goigh sí sa bhharla SEE agus feicú látha. So námaní bín pobl na teanga héin a gúsáid an na funse mórthanga go mintanga tá sinna tarla ngátanga. Mar sin éon asolalas bín fáilte a bh gcónaí agus déanamid ní a gcónaí hiiglann riar a gá cás agus bín Lancashire áirithe technúla nó Lancashire buisiid má bhachan rudigan a has cinnte go bhí an plottóis agan na dacha le rá na hebre an bhfuil an obair an bhfuil an Táirge ag riar a riachtas na núsaidirí. Gan Dr Pádraig. Bhfuil éon cheiste géin ealann sin? Beidir si teachtasteach le ceist gur míle maithagad Pádraig dar níos sannachuid ar fad. Tá mé fistrach faoin idir frin scóráil seo ar na focail. An bhéad tá túair méid an na thuirting de cadíad na focail is scitianta bhí an ála ag daoine. Well, tá sin spéisiú me chéist tá rá chreitir a gceist an bon a generalta ar a réinitir
an list a fakul na nachlor. Ní goni a vín an liste sin chat an Nord Minikiat leis an liste vín a larg ag úsajori. Met all chorpus tango agad was a richer na halgar tam as UTMA Sean fakul steiger an and kunnas cotton sa gaelig bullish hurumsham tuskol an talton nusaj begna na frasa. An rudder yenimid leis an nachlor rahan a chulev lian yenimid nu honru kurmid interla habrasha listen see you tamad yenusin ar one blientul ó hui an CEO narde agus an rudder yenimid sa chasen na brandimid ar na kurdi tamad nan Google Analytics yenu ar céanchaí bhil daoine agúsa tá rahfuiln go leith duine sa bhliain, rahfuiln go leith úsáideoir uthúil sa bhliain ag úsáid faklar.caí. Agus is féidir lenne analís dhéanú ar cáte bhilsad má tá 400 míle sa bhliain in America má hampla. Tá sé an spéisiúil an chiagar an tarda an digite agus eisna sí ar náiscí chuann sa rudaí ar fáil mar sin chuile bhliain breithní muide ar na cuardaí nachhuair sa tarú. Agus go minic is rudigan is chairman nua nó beidir gur fras a sampla fi dini géirí hapis an Patrick's Day rudí na rihu riúla héirna a fi dini géirí nó hapis an hóké chumid isteha nó dynamid balahégan a chur fáil. Mar sin tá an das ga gohún ar dúspáire cadéad na fakul an Nord Minikiata tá leistíad an chorpus ar a monitor an faklor ach chamáile sin cadéad na fakul is minic vín sa larug agus go handúil bín altbagar ar túrisk ag an nála gap blian agus chuirmid hacu was tarthaí na déanamid héan analís ga coppla mé hon íirtaí an chuine cabar chablas an riachtanas ach mar ní gcónaí bheith seis intas bhil cinnte bhí mar héan mar létar tra nó a le daine bhín sé brandtha ar na fakul chastan. Na fakul a bhfuil an bhil se castan in sa bhéla tá deachar a aistrú bheith intas nó a le daine a chuirdaí an rudí sin athe rathe ag na fakul is simply ar dón ach sin mar a bhíon úsáideoirí ní gcónaí a hiiglinne a thuair cad ag tastal. Ragad. Go leor agus bhfuil éon cheiste le géine? Tá ceiste gom héana Pádraig mar bud den geal Rome. Gur maigad Pádraig as an chuirláthirí tá simú sin. In heist tugam sa sé cinál cigail teach beidir agus is mé an támagam gáil dón sa cheist ach gur bhfuilm sort an próise smuoiteirta a hiiscint máidir le fakul a tá chatan cin sa chaint beidir ó bhfuil brí ina éagsúla lo sort sa dón techniúil versus sa chaint léúil. Cinál rud ar nós tugra agus tíam mar hampla tugra tá an dábhrí is coitianta sort leis agat san nachlór ar lín an is faríar níl an cóp clóte agamsa son níl sin. Go dtí mar a lábhseil sibh sin tá sé go bre sin a dhéanamh ar lín an dá chéala chuirtíomh le chéile ach ro próise Steve here den ciniú a rinniu maidir leis an legan clóte. Well, ar an chéadú sí stoigh a project an rud a déile go mirte an sa legan clóte ar Charbí ó sé scór Minikiata project. A ha dacle le trorstíles, bunne sin is an trorstíle Gaeilge go dtéon chu heigeh an leithna Gaeilge. Táiste an goró ó Donal agus do Waldrithe gur faklar iad a bhain le na réisiúd bhí siad an acadúil as faklar ard réime iad bhí siad 6 badí maidile go dtéon cíál canta bheith tí. Bhí siad cinnte bhí ó Donal bhí an ard ar tarniú chudhór a obair ghónal as was a listí frasí agus fakal a bunne as funchi scrífa, funchi clóte na láiscíne ar fád le sémas a gréan agus máisi na caiingus seanna ruúin tá se a fádig an gúm. Tá chur chuigean na fakla a gatainine le féhan a trocha blian a né éí a bhádníos déimlathaí. Sí an cuasaíad na bhácail an príú chritir nes maidir le fakal a chamsú. Agus tá go leor daine a dtéirthe len héó tanna fakla dalba agus tí, bh hí na fakla dalba a gcónaí sa Gaeilge ach ní róstas na fakla a rivisisiún a ní nós na faklaí trocha bliana hen nó céige bliana hen was a omlan tá nós a gatanga nes ga fakla na teanga ha léirú mar a bhastar iad a bheith á Lord. Agus chéala sin go leorodí a chorma duine in san nachlór náhró teat leis an chaú an chaideanna mar hampla. De réir na canúna lán chaideannaí is UILE an letrú ar lig
a tá an ggóil a lig an bertan na príomhchanantí. Sin dartas na trí mhórchanant, mar sin tá a lig ar fod an lachra. Tá an ggóil an facail bomut, níl bomut is dé tus go róltaach meise. A tus go nó nar airit ar pobl hir chanal was it lastíad a mhórphobal na ngéiltatí níos mó na tríon, tá pobl ansontas bhfuil an facail bomute mar an príomhhéirme canasa. Tá rudí nós nó tátha as chuig go mún, tá an facail arid is tígan is connacht na tá brí leithle arid aiste nó at nach gíalaon certain nó particular, mar sin tá arid mar sin bhí mu géirí an teanga bhí sin níos fosta dacail an bhéla bhí an inar fáil má le rucht comhamsere an bhéla agus leag mu róin gan animis iad agus a béidir. Is bí na gcónaí teorann idir an úsáid agus go dtí catúil an nína má le deach leachtas agus rinmuid iad a hocailin cant an chant bheo rinne omlan áhar an nachlar a seachas an téirmiad a astrú gan brathnú ar a dóna na gan brathnú ar do bháildraithe. Bhín chéad astrahan deantaigh na haisteathirí ó bheor agus ordú doch tucha ná seacail éon anse. Bhí bhna hagathirí ná bheith seacail fontí. Agus thug sin léirú an luachúir dúine ar úsáid bheo na Gaeilge mar tá sí lá aniuúin. Mar sin bhí an gro togra an úsáid. Tá togra an úsáid. Agus dír de bhíon a bhfuil se a bhacair i gcónail ní dhí chalíonn sin luach togra mar ácail atá leis tíad a chanún beo na teanga. Agus tá togra an úsáid a bhhad níos minice an sa teanga ná a lán facail eile atá san nachlár. Mar sin bhí mar dean bíon ceblant idir deach leachtas agus an cleachtas ratha, nó déta argant dhéanam a henú a lína seans go bhfuil tá mé fearr go hanmhinnic, bhfuil is cinnte nach tá mé fearr a go le bheith is sampla ggéalta sin ach de méhé go ddíire a ghlacha tro stíle a bhhain minicíat a seans go mó droch leachtas mar a bheasan ar lehétí. Mar sin rinmuid iad ar a hocailin an chan bheo aithint a daca le facail agus a daca le gramada agus le cohréir agus bé sin mar a ggéarna mar bhin faoi na facail atá a gceiste a háirigú thar na blianta bagarróin go mé túsáte ag an rud atá beo thar an rud atá ar fáil agus beidir atá calca agus beidir nachú a bhéil déine le coppla glún. Go maigad. Mágad choní sa fáidir sin. Nadidir bhfuil éon cheiste géine ach tá tám cinál sneanú mar bhfuil éon cheist tapig a géine beidir go gur míid críoch le cuasaí mar sin. So mar sin gur míle mágad fáidir ga sin trí seánna chuid bhla se thuirúin. In nachar gardit comá mar sin ar muochas leat agus a beag focail garda gom héin leat a Pádraig ach gur mágah gach as bheith láthar inniuh.